Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala, amma ba'd. Pengersa Ketua DKM Masjid Al-Amanah Bapak Haji Agan Sabondoroyot gitunya, anu ku pribados di pihormat pengersa Pak Kades Giri Mekar, Bapak Wahyudi anu ku pribados di pihormat, Kepala dan jajaran kantor urusan agama Kecamatan Cilenggrang anu dihormat, para asatid anu hadir sami-sami mulia dan dihormati Allah Subhanahu wa taala. Ibu-ibu, para sepuh sadayana, di penghujung acara urang pelantikan kepengurusan DKM Masjid Al-Amanah periode 2020-2023 punten. Para sepuh sadayana, berbicara masalah masjid, ya itu mah sudah berjalan sebetulnya, kantun neraskeun pangeran Pak Haji. Dan saya percaya berbicara masalah ketaatan mah orang sini mah sudah geus teu kudu diajarkeun. Ibu-ibu saya sim kuring pami ngalangkung geus ting haluang we. Iya, ya saya senang saja karena agama ini syiarnya terus hidup. Anggap santai dianggap nyetel kaset anu gratis mah gitu. Tapi paling tidak saya melihat keterpanggilan agama ini sudah jadi milik setiap individu. Mudah-mudahan dengan hadirnya acara pelantikan ini semakin menyempurnakan kebersamaan ini. Da fungsi masjid mah iwal tilu, hiji idarah pangersa, manajemen. Jadi kalau kita cerita tentang masjid dengan lembaga lain, masjid dengan tempat yang lain, ya tidak ada masjid tempat yang diatasnamakan pemiliknya adalah Tuhan Allah Subhanahu wa taala iwal ti masjid. Jadi siapa yang terlibat di kepengurusan masjid teu kudu hariwang, sudah jadi idola Allah lah. Jadi kalau idola-idola Allah ini udah pasti hidupnya yang nanggungnya juga Allah. Makanya sakumaha sibuk Pak Haji Agan dengan reng-rengan bekerja untuk masjid, aya nu ngadadak miskin gara-gara teu digaji di masjid. Danya ge di SK-keun punten da teu pati payu digadekeun eta teh kata Pak Haji. Iya, tapi lu kenapa daun wanieun atuh? Karena memang nilainya di atas rata-rata dunia. Orang yang tercantum di SK kepengurusan masjid, sudahlah hidupnya di naungan Allah. Nggak usah terlalu khawatir persoalan anggaran, nanti Allah bantu. Konsepnya mana? Intan surullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Siapa yang dirinya berikrar mau menolong agama Allah, nanti Allah yang akan menolong hidupnya. Ustad endang tak seumur-umur ngurus masjid gitu we hirup we. Ya saja. Paling-paling menang gaji ge mun aya tahlilan kan gitu ya. Lamun diondang lumayan mih lah gitu ya. Tapi dan teu nyeribetkeun Ustad. Artinya apa? Yang nanggung hidupnya beliau Allah. Pernah Ustad endang ngarepotkeun ibu-ibu? Atau ustadz yang lain tiba-tiba datang neangan sirkulir tuh bisa dahar gitu? Nah, semuanya Allah. Makanya bagi orang-orang yang senantiasa berbaris membela agama Allah, kata kuncinya kata Allah, wa yusabbits aqdamakum, jangan tanggung berdiri kokoh untuk membela agama Allah, nanti Allah yang nolong hidup. Maka yang pertama ini manajemen. Kira kuting paji itu kendaraan orang menuju ke akhirat tuh make manajemen. Ini sahayuna teuing. Mangnak pos RW gitu. Atau napi pos ronda gitu. Pos RW ge aya nu ngurus apa RW.
pos ronda aya nu ngurusna hansip mah nya masjid. Kan gitu. Maka ini yang pertama, silahkan Pak Haji percanten dengan ya manajer pangluhurna ya Pak Haji Agan lah di sini, direktur utama. Ya, yang gajinya nanti Allah. Daerahin atuh Pak Haji sanurek sanggup ngagaji Pak Haji dah malah ya itu. Berarti Allah. Nu aya mah Pak Haji ngagaji batur kan gitu ya. Jadi ini yang pertama yang paling penting. Ya silahkan manage masjid. Tentukan seksi bidang dakwah. Lain kudu tukang ceramah, yang paling pandai mengatur strategi dakwah. Pahami petanya RW seperti itu 14. Syukur pahami peta dakwah di RW 14. Naon karesepna kebiasaan apa yang perlu diluruskan. Itu seksi bidang dakwah. Suruh ngatur khotib, pilih yang bagus. Heuh cenah da kudu dibayar. Nya tong boro-boro nu halus nu butut kudu dibayar Ustaz. Otak daripada nu butut mayar mah nu halus sekalian puguh aya naon kana. Artinya ada standar kualitas ustadz yang paham kebutuhan lingkungan RW 14 ini. Nu tadi cuk Pak Kades, nu menyejukkan, menenangkan, membangun, menginspirasi, menghibur teu naon lah sakapeung-kapeung. Peperihan ibu teh ka diskotik teu meunang. Da doraka nya punya. Atuh menang-menang ustadz nu bisa ngajak ibu seuri babarengan tapi ulah sorangan. Iya, jadi ini yang pertama, silahkan. Yang kedua, seksi bidang imarah. Imarah tuh kemakmuran. PHBI sok undang ulama kiai nu alus lah. Anu sekiranya berkontribusi terhadap kembangan agama. Sahawae, ya Ustadz di Giri Mekar ini balatak, Pak. Fungsikan, ajak. Di mana mereka berkemampuan di situ dia disimpan. Untuk apa? Ya paling tidak kokoh ukhuwah itu kan di rumah kita dulu, di kampung kita dulu, baru nanti di tempat lain. Ya bukan hanya sensasional, tetapi orang-orang yang mampu membangun emosional. Bukan emosi, tetapi emosional. Ada keterikatan batin satu sama lain. Alhamdulillah di Desa Giri Mekar melalui Pak Kades dan MUI ada forum komunikasi jamaah dan pengurus masjid. Sepakat saya minimal aya ustad da moal menta ustad mah mun kalaparan aya nu merhatikeun kan gitu. Ustad mah eueuh dahareun cicing itu. Langsung we nawaitu saumagodin manehna mah. Tah eta menduwina ustad teh boga ilmu Pak Kades. Matak jarang ustad ngerakeun paling begang. Iya. Ya seksi imarah ini mulai tertibkan imam. Muazzinnya yang bagus. Kalau di masjid sisi jalan bari gandeng ku motor, muadzin goreng patut paningerakeun teh teh. Ya, mulai karena adzan itu simbol ketertataan masjid, mulai dari muazzin yang teratur suaranya, intonasinya enak, makhorijil hurufnya tepat. Karena apa? Komandan kudu bener dah. Tegas itu. Sehingga orang teringatkan ini waktunya sholat. Sholat itu penting. Siga zaman Bilal bin Rabah, ketika Bilal bin Rabah berazan, orang tuh menunggu. Kenapa? Karena ini saatnya Allah memanggil. Cik coba kita rintis di situ, sehingga gaung rohnya muazin di Masjid Al-Amanah ini mampu menggetarkan setiap hati yang mendengarnya. Lain ngegeringkan setiap celi nu ngadengena. Pansok aya tukang adan teh ngegeringkeun ceuli ibu. Amal geus dekat ka asar. Pokoknya goreng patut ya gitu. Ya, jadi ini yang paling penting. Yang kedua, imam utamikeun maghrib, isya, subuh nu bacaanna bentes alus. Anu kira-kira butut bacaan simpen we asar jeung lohor. Yes. Anu penting mah bisa ngitung rakaat 4 guys. Ieu mah aduh babacaan ngepas atuh dibeukeun ka maghrib. Jeung imamna teh kan anu sekiranya ngerti juga inspirasi dan aspirasi masyarakat makmum di belakangnya. Ya, itu ustadzna tentukan. Aya madrasah aya naon itu ngahiji bidang dakwah jeung imarah sok tah di dieu. Makmuran. Katilu riayah nu tadi suruh Pak Haji teh. Nah, ini yang butuh duit nih. Nu tadi ge butuh artos ngan ieu mah butuh duit. Rada gede. Tapi henteu unggal waktu, dan unggal waktu mah imarah riayah idarah sareng
Imarah. Kalau riayah ini perawatan, pemeliharaan dari mulai pembangunan sampai tuntas nanti pelawatan, itu seksi bidang yang paling strategis. Nangtukeun bentuk masjid kurang alus sok tari ayah. Tak muntiasa mah Pak Haji bagian riayah teh bukan tukang bangunan, tetapi arsitektur yang mampu merencanakan pembangunan. Sakitu wilujeng Pak Haji sadayana sajajaran mengemban amanah. Karena amanah ini juga hakikatnya datang dari Allah Subhanahu wa taala. So mudah-mudahan Pak Haji sadayana dipasihan kesehatan, kakiatan dan keberkahan hidup ini. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Hatur nuhun kirang langkungna nada sapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.